Durup öksürme geliyorsa bu videoyu izle. Aklınıza hemen grip, bronşit ya da astım geliyor değil mi? Ama çoğu kişinin bilmediği bir sebep var. Reflü. Mide asidi yukarıya kaçtığında sadece yemek borusunu değil, boğazı ve solunum yolları da tahriş eder. Özellikle gece yattığınızda sabahları boğazınızda yanma ve öksürükle uyanıyorsanız bu klasik bir reflü işaretidir. Yani sürekli öksürüyorsanız suçlu sadece ciğerleriniz olmayabilir. Mideniz de sessizce öksürüğün nedeni olabilir. Unutmayın, mide susmaz, boğazdan haber verir.